Tyhini ndingena esipha umhlobo wam umele nowakwakhe. Ndibulise molweni nkosikazi kunjani? Athi ndiphile qethe. Ndithi hayibo nkosikazi wanomdla kangaka kwenzeka ntoni apha ku? Athi yeyi undincedile myeni wam. Ndithi ngenza ndihlebele kuphakathi kwabantu apha. Athi hayi zayitsho ezantsi. Ndithi kwenzeka ntoni nkosikazi? Siyavana ke nalo mfana ngakulo inkosikazi yakhe. Ndikwenzeka ntoni? Uthi myelam uthi kukho into ayinikwe nguwe. Hayi menze wamtsha. Ndithi uthi menze wamtsha kratsa. Uyabuza uba yintoni? Ndithi hayi uzayinika ikrexe lakho kakunjalo. Kutheni ungafuni uyazi into yamadoda? Ndithi hayi ibingu-man to man ndibheka phaa ngoku. Ugqityiwe mos uyifumene nto uyifuna. Heyi ndibana noDola boss lady. Ayi unento estrongo phaa laa mntana. Unento estrongo nantsika. Hayi strongo. Awu ke nina ke khe kwathiwa yinto nawujikelezana noDola boss lady ke ngoku phofu umhleke naye kakhulu. Wow, unalaa mpumlo yabelungu mfondini. Le ibonakala uba inecebo nantsika. Kodwa ke setsha apha uthi Dola boss lady unento estrongo kakhulu phaa. Wow, hayi ndifumene idrinki nje ngenxa yakhe. Ndaqumba ke uyakwabuza nakulwam umfazi uba ndimenza njani, bazawubuza. Ndathi wow, hayi ke bona ke into eyaziwa ngapho. Wow.